Se pasan los días esperando que un milagro te haga cambiar, pero siempre hay algo por lo que sentirte mal, y es duro al final. Ay, ay, ay. Hola, soy Bella McLaughlin. ¿Cómo te sentirás si tu piel estás tomado de ti? Hola, soy Amira McLaughlin. ¿Cómo te sentirás si estás encerrado y no podías salir? Hola, soy Julie McLaughlin. ¿Cómo te sentirías si no pudieras decir que no? En los brazos de un ángel, ya muy lejos de aquí. Soy Lynn McLaughlin. ¿Cómo te sentirías si estuvieras sacado de tu familia? Estos animales tienen los mismos derechos de tú y yo. Es necesario que protejamos sus derechos. Sugiero que tú llamas a este número para dar a los animales y mascotas una voz. Con tu ayuda, nosotros podemos respetar los animales como los humanos. Dar los derechos, dar una voz. Dar los derechos, dar una voz. Me fallan las fuerzas, oh, siempre es igual. Siempre hay gente que te quiere engañar. La tormenta no acaba cada vez.